Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Hok tadi sikik ya. Pado muko 99 deh. Yo mano? Yo kato pado kato tengoh-tengoh tu lah. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu'. Yo kato gini, hal ibratu fi mukafa'atil qisas bihalil jurhi wa zuhuqi. Adakah iktibar pado mukafa'ah? Mukafa'ah qisas. Qisas tu, kupu tak kupu, buleh qisas. Kalu kupu, yo buleh qisas. Kalu yo tak kupu, yo tak buleh qisas. Gitu, seperti mano, nah, hambo denge merdeko. Ore panggil yo tak buleh qisas. Adapun nah kafir denge Isle, yo tak buleh qisas. Kerano yo tak kupu. Fi mukafa'atil qisas, pah tu kiro kato mukafa'ah ke mutakafa'ah, buleh qisas tak buleh qisas tu. Yo kiro bihalil jurhi, denge kelakue luko meluko, tokoh meluko tu, wa zuhuqi, adapun ketiko binaso, ketiko mati ya. Ha, deh. Ya, kalu kito berlaku kato ketiko zuhuq deh. Kalu ketiko qisas, kiro qisas. Makno tu samo-samo Isle. Ha, buleh qisas. Ore Isle ni qisas kepado abang jinayah kan akan sore tu. Nah, duk tak lamo mati. Mako yo buleh qisas, Isle samo Isle. Kalu lah kito kiro kato pado ketiko meluko deh. Adapun kalu kito kiro kato ketiko mati. Makno tu sore tu, sore mulo-mulo kito tu ore yang meluko tu. Meluko, ore meluko tu Isle samo Isle lah. Ha, bo tibo. Nah, hok sebeloh lagi yang meluko ni, yang menjinayah ni, jadi jatuh murtad. Bilo jatuh murtad tu, yo tak leh lah. Ore panggil tak leh nok qisas doh lah. Ore panggil tak mukafa'ah pado qisas. Ha, deh. Habih kato. Pah tu masalah, ha, yo kato nah, al-asahu al-awwalu, dan bermulo asah ialah yang pertamo, iaitulah, ialah yang pertamo, iaitulah al-i'tibaru bihalil jurhi. Makno iktibar di kelakue bagi meluko tu. Tokoh meluko yo kupu ha situ. Walaupun lagi akan date ni, ore yang kito tu deh, ore yang meluko tu jadi kafir, jadi gapo, buleh qisas. Kerano yo tak kiro maso lain, yo kiro maso tokoh meluko tu ya. Habih. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu'. Dan bagi ini kaedah lagi, al ibratu fil iqrari lil warisi bi kaunihi warisan halal iqrari awil mauti. Yo kato adakah bermulo iktibar pado mengaku, mengaku muwarih lah. Nah, lil warisi, ha, mengaku bagi sore kato dio tu waris. Demo waris kito. Ha, dah, demo adik-beradik kito lah. Adik-beradik hok buleh make pesako ni. Yo mengaku kato bi kaunihi, denge keadaannyo waris ni. Warisan, benda bulehnya jadi waris, buleh ore make pesako lah. Ha, dah. Pah tu kiro lah no. Kalu kiro lah ni pun tak leh make pesako. Kiro tokoh mati tu dapat pesako. Halal, panggil lah no. Ha, dah, dah. Yo kiro iktibar bil ma'al ni. Ha, iktibar bil ma'al, tak ado iktibar denge hal doh. Yo kato, ha, iktibar iqrari fil warisi, iqrar tu bi kaunihi warisan, iktibar tu pado ketiko gitulah. Halal iqrari, pado ketiko adolah iyo, pado ketiko mengaku iqrar, pado ketiko mengaku mano bagi muwaris tu. Yo, tu tokoh yo hidup lah. Awil mauti, adapun pado ketiko mati bagi muwaris. Nah, Isi ni yo kato wajhani. Ialah duo wajoh. Nah, asahhuhuma, asah, yang terlebih asah daripado duo ni as-sani. As-sani ni kiro kato halal mauti, pado ketiko mati lah. Nah, pado kalu kito mengaku iktibar pado maso sekare pun, yo tak leh make pusako. Kerano dio tak ado mati, nah, kerano muwarih tak ado mati lagi. Tu dio kiro maal tu. Ha, deh, asahhuhuma as-sani. Kal wasiyati, yakni qiyasan alal wasiyati. Kerano qiyas masalah wasiat. Wasiat ni yo berpese ke. Kato wi ko ore tu, ore ni, ore tu, ore ni. Mako iktibar tu kan mari pado mati jugo. Nah, wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu' tu, al ibratu fil kaffarati al murattabati bihalil wujub awil ada. Adokoh bermulo iktibar pado kafaroh? Kafaroh ni ado berapo kafaroh ni? Kafaroh ni yo ado murattabah. Ha, kafaroh yo ado apo panggil mukhayyaroh. Ha, dio payoh belako. Dio tak ingat sekare jadi payoh. Nah, iktibar mano? Yo masalah hok murattabah ni balah mano? Hok murattabah ni makno tu tak leh wak hok yang keduo, melainke hok lemoh yang pertamo. Ha, yo kiro gitu. Lemoh hok yang keduo, baru buleh wak hok yang ketigo. Seperti kito tu jimok dale bule Ramadan. Mako ore panggil keno bayar gapo? Kafaroh, kafaroh jimok deh. Mako yo keno bayar gapo? Ha, yo keno merdeko. Nah, lemoh daripado merdeko, baru poso. Lemoh daripado poso, baru wi make. Ha, yo bising tu lah. Ha, tak kiro lah kafaroh gapo-gapo pun. Ha, bising tu. Ha, bising murattabah. Lemoh yang pertamo, baru buleh gi wak yang keduo. Tak kuaso yang keduo, mako buleh wak yang ketigo, tu panggil murattabah. Hok mukhayyaroh bising ni, kafaroh so, duo, tigo. Mako ore panggil ikutlah bayar mano-mano pun. Nah, hok pertamo tak apo, hok duo tak apo, hok tigo tak apo. Hok tu ore panggil kafaroh mukhayyaroh tu. Al ibratu fil kaffaratil murattabati, adokoh iktibar pado kafaroh murattabah ni? Bihalil wujub, denge kelakue wajib. Kelakue wajib ni sabit, sabit tu lah, sabit. Kalu masalah jimok, jimok, ha, sabit. Ha, sabit kafaroh. Nah, ore panggil pado ketiko sabit, sabit kafaroh ni. Awil ada, adapun pado ketiko tunai, tunai kafaroh. Teko ketiko bayar ni. Nah, dio iktibar mano? Qaulani ialah duo perkataan. Ha, ado khilaf lah. Asahhuhuma, bermakna asah daripado qaulan tu, as-sani, ialah hok yang keduo. Mano hok yang keduo? Iaitu al-ibratu bihalil ada. Ha, tu panggil bihalil ada, buke bihalil wujub tu dok. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, sikit lagi habih. Dan setengoh daripadonyo, daripado furu', lau hadasa fil maghsubi naqsun yasri ila talafi asah, ha, tu. Nah, masalah mano? Jikalau kedatengelah pado bendo yang dighasab oleh kekurange. Yasri ila talafi, yang membawolah io, yang menjadi, yang membawolah io, io kure tu, nah, kepado binaso. Balah mano? Bi an ju'ilal hintatu harisatan. Ha, kalu kito wak misal kito kan, balah mano? Ha, demo curi berah kito. Lepah tu, ha, yo menano. Kalu jadi berah 10 kok, tekoh jadi nasi tu 5 kok. Ha, mako yo keno atah balik serto denge imbuh tu 5 kok ni. Ha, kerano ore panggil jatuh hargo. Balah mano? Ila talafi bi an ju'ilal hintatu harisatan. Denge maksud dijadikan akan gandum tu harisah, sagung. Ha, ataupun jadi tu bubur. Ha, doh. Bilo jadi bubur, buleh jadi basi, buleh jadi punoh, gitu. Fahal huwa, mako adokoh io maghsub ni, kat talifi, seperti nok talif? Kalu supo hok binaso doh, yo bayar. Ha, bayar hargo ataupun bayar ain. Bayar kimoh ataupun bayar ain. Deh, tengok bendo misli ataupun mutakawim. Au la, ataupun tiado. Nah, balah mano tiado ni? Bal yarudduhu ma'a arsin naqsi. Bahke hata baliklah io akan dio akan maghsub, hata hintoh balik. Nah, pado walaupun jadi berah, jadi menanok doh pun. Kalu kito berah ke jadi nasi doh, tak baleh. Ma'a arsin naqsi, serto himbuh kekurange dio. Tekoh jadi berah 10 kok, tekoh jadi nasi jadi 5 kok. Mako hata nasi serto denge hok kure dio 5 kok. Hok ni qaulani, duo perkatae jugo. Asahhuhuma al-awwalu, bermulo asoh daripado keduo-duo tu. Nah, duo qaulan tu. Al-awwalu ialah hok yang pertamo. Apo hok yang pertamo? Kat talifi, seperti yang telah binaso. Ha, pado, tak kiro lah nasi jadi nasi ke. Sak tak kiro tu, kiro tu binaso doh. Habih kat tu deh. Ha, hubung. Ha, hubung ni pun doh. Ha, ni. Tanbihun. Wa ammu, muko 100 deh. Tanbihun. Ha, hok tadi sagi. Hok tadi sagi yo pado muko 3 ni. Pado muko 100, tapi bab yang tigo. Yo doh illa an yakuna. Melainke baso ado lah iyo muflis. Ha, situ. Ataupun mahjurun alaih. Hok tu lah. Mahjurun alaih ataupun muflis. Nah, melainke baso ado lah iyo kasuban, buleh usaho. Mako bilo buleh usaho iyo kerjo, mako ambik berhasil iyo kerjo tu, makno tu gi belanjo kepado anok bini. Harto yang dihajar tu, ha, tak leh karu doh lah. Ha, dio nok, ha, makno tu tak keno belanjo di atah anok bini dio doh. Ha, tu. Yo ni tanbihun, ai, haza tanbihun. Wa a'ammu min hazihil qaidati, dan bermulo terlebih umum. Min hazihil qaidati, daripado ini kaedah ni. Ha, terlebih umum daripado ini kaedah. Ini kaedah kato, mano ini kaedah? Tanzilul iktisab manzilatal malil hadiri. Nah, terlebih umum daripado ini kaedah. Ini kaedah iaitu tanzilul iktisab manzilatal malil hadiri. Terlebih umum ialah kaedah ma qaraba syai'a hal yu'ta hukmahu. Ha, am la. Ha, saloh gitu. Tamboh am la. Barang bermebarang. Yo hape lah iyo barang. Asy-syai'a, akan sesuatu. Hal yu'ta hukmahu. Adokoh diberikan akan dio, akan ma tu, akan hukumnyo, hukum bagi syai', ataupun tiado. Ha, tu am la. Barang-barang yang dekak-dekak lah sesuatu, pakai beri hukum sesuatu lalu. Ha, ke kok mano? Ha, nampok dok? Ha, supo lah no. Kalu masalah bawoh dio lah no. Ha, masalah perabue tu, yo nok beranok dio, yo tubik daroh. Tapi apo panggil bilo beranok tubik daroh tu jadi nifah. Tapi lah ni ni yo keno. Ha, ado pun soal lagi. Nah, nanti tengok deh, nanti tengok masalah dio. Payoh gi denge masalah sini. Hal yu'ta hukmahu. Fihi wa fihi, dan padonyo, pado ma qaraba syai'a hal yu'ta. Padonyo pado ini kaedah, ha. Ha, padonyo pado ma qaraba, tak apo. Pado ma qaraba, padonyo pado kaedah ma qaraba. Furu'un, beberapo masalah. Minha, setengoh daripadonyo, daripado furu', ad-duyunu al-musawiyatu lil malil muflisi. Makno dah muflis, muflis ni gapo? Ore yang banyok hute daripado harto. Ha, deh. Mako ore panggil buleh dihajarkan akan dio. Nah, dihajarkan akan dio, yuhjaru alaih. Mako ore panggil hute-hute tapi samo denge harto muflis. Yakni hute denge harto tu samo. Nah, nampok dok? Tapi yo dekak denge muflis doh. Kalu banyok hute sikik gak, jadi muflis lah, buleh hajar lah. Tapi hok ni kiro kato hukum-hukum muflis ke dok. Sedangkan kito tahu muflis-muflis ni banyok hute daripado harto. Nah, sini ni dekak-dekak doh, baru duk samo-samo doh. Kito pakai hukum muflis lah, kito hajar lah. Buleh kito leh. Ha, dah. Ore bang samo, kito hukum kato lebih hute. Ha, yo dekak denge, yo dekak doh tu. Ad-duyunu al-musawiyatu lil malil muflisi, bermulo ute-ute yang samo lah iyo bagi harto muflis. Muflis sore yang jing bergerak tu lah. Tapi dah samo lagi. Ha, dah. Hal yujibul hajra alaihi. Adakah buleh, adakah yujibu, muwajib lah iyo, iyo duyun tadi. Hok musawiyatu li malil muflis, hok samo tu. Wajib lagi hajra akan hajar, yakni oleh kodi. Alaihi, di atasnyo, di atah muflis. Hok hute denge harto tu samo. Nah, yo tak dok jadi muflis lagi, tapi dekat-dekat doh. Kerano muflis-muflis ni hute banyok pado harto gitu. Jawabnyo wajhani, yakni fihi wajhani. Padonyo, pado tanyo, pado fihi fi jawab istifham hal tu. Buleh wajib hajar dok lagi di atah dio. Ataupun tok leh hajar. Yo ado duo wajoh. Al-asahhu la, bermaka asah daripado duo wajoh tu la, tok leh hajar lagi. Ha, gitu, tok leh hajar lagi. Yakni la, yakni la gapo? La tujibu al-hajra alaihi. Tiado muwajib lah iyo, nah, hute yang samo bagi harto. Akan hajar di atahnyo, nok hajar di atah muflis tu tok leh lagi. Kerano iyo tok jadi muflis lagi. Ha, gitu. Wa fil muqarabati lil musawati wajhani. Nah, dan sabitlah pado hape-hape samo. Hok tadi samo, hok ni hape-hape samo. Hute ni dekat-dekat doh nok samo denge harto. Ha, deh. Ha, duit 10, hute 9. Dekat-dekat doh. Nah, hute tu 9, duit tu 10. Ha, deh. Jadi dekat doh, tekoh doh. Ha, nok sapa doh, nok samo banyok doh. Hute denge harto. Wajhani, hok ni duo wajoh. Wajhani ai al-mazkurani. Nah, ore panggil duo wajoh yang disebutkan akan dulu lah. Sebut wajhani al-asahhu la. Wa aula bil man'i. Nah, wa aula bil man'i, dan terlebih aula atah pado, wa aula bil man'i. Dan terlebih aula denge tegoh lagi lah. Man'i yakni man'il hajri alaihi. Man'i yakni man'il hajri alaihi. Menegohkan akan hajar di atahnyo. Terlebih aula, kerano samo tu, yo tak leh hajar. Tak ditegoh lagi. Ha, sore tu nok, tak ditegohkan akan sore tu membelanjokan akan harto. Lepah tu hok samo tu tok leh lagi. Mako hok ni dekat-dekat samo. Ha, dekat-dekat samo. Tapi tok samo lagi, bawoh pado samo lagi. Lebih lagi lah kato tok leh gitu. Dio kato wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu', ha, ad-damul lazi tarahul hamilu halat talqi laisa binifasin ala sahih. Ha, doh. Dio kato nok bermulo daroh yang napok akan dio, akan allazi, akan daroh oleh ore yang perut besa. Halat talqi, pado tiko sakit beranok dio. Nah, tiko sakit beranok tu berdaroh. Ha, hok tu daroh tu daroh apo? Laisa binifasin. Tiado ado lah iyo, iyo daroh tu. Binifasin, yakni nifas buke. Buke daroh nifas tu. Ala sahihi, di atah kaul sahih. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu', la yamlikul mukatabu ma fi yadihi alal asah. Tiado buleh milik lah oleh mukatab. Tiado milik sini milkan qawiyan. Ha, milkan qawiyan. Tiado milik, ha, lah oleh mukatab. Cumo milik doa, ya. Neh, milik doa. Balah mano bilo iyo mengaku kato dio lemoh ni, harto dio jadi milik bagi pengulu lah. La yamlikul mukatabu ma fi yadihi. Ma, tiado milik lah oleh mukatab, ma fi yadihi, akan barang, akan harto yang ado pado retohnyo, retoh mukatab. Sapo kato alal asahi, pado kaul asah. Ha, doh. Wa wujjiha muqabiluhu. Ha, doh. Dan wujjiha, yakni buyyina, dimenyatokan akan muqabilnyo, muqabil bagi asah. Muqabil bagi asah yo kato, ai, milik doh. Ha, gitu. Asah kato tok milik lagi. Ha, ore panggil muqabil, muqabil kato milik doh. Ha, mano dalil kato milik doh? Annahu, bahawaso mukatab, qarabal itqa, hampirilah iyo, iyo gapo? Iyo mukatab, al itqa, akan merdeko. Ha, iyo dekat merdeko doh. Kalu ore merdeko buleh milik. Hok ni dekat merdeko, mako hukum denge merdeko. Ma qaraba syai', ha, ore panggil yu'ta hukmahu. Ha, yo kiro gitu. Ore panggil dekat-dekat merdeko, hukum merdeko. Yakni, ore merdeko buleh milik, dekat-dekat merdeko buleh milik, buleh milik. Wajoh bagi muqabil dio. Qala syarihu, berkatolah oleh syarih, syarih bagi malzumah. Dio kato keno kepado Mawahibus Saniyah. Wa min furu'iha, dan setengoh daripado foroknyo, forok bagi hazihil qaidah. Ha, doh. Forok bagi hazihil qaidah ni, ma qaraba ni lah. Tahrimu mubasyaratil haid. Nah, haram nok setuh kulik ore perempue yang mari haid. Qariban minal farji. Yakni makanan qariban, tempak yang dekak-dekak daripado parak, tok leh. Parak tok leh. Mano dekak-dekak pun tok leh. Ha, gitu. Kerano apo? Ore panggil ma qaraba syai', nah, yu'ta hukmahu, ha, gitu. Wa masailul harimi, wa masailu ni ataf pado tahrimu, yakni wa min furu'iha, dan setengoh daripado foroknyo ialah masailul harim, masalah harim. Ha, doh. Ha, yo kato harim. Ha, doh. Yo kato harim. Belah mano harim, masalah harim-harim ni. Ha, panggil lah seperti belah mano yo wak. Ha, perkaro yang ketentue bagi suatu lah harim ni. Perkaro yang ketentue bagi suatu. Neh. Seperti poho itu harim bagi parak yo doh. Ha, gitu. Tapi sakni masuk masalah sakni tu. Ha, neh. Tapi wak misal gitu. Seperti poho itu harim bagi parak. Mano dekak-dekak nge parak, perkaro yang ketentue bagi suatu. Nah, harim tu golek-golek supo tebing deh. Mako harim bagi sungai, pata, harim bagi lauk, ha, doh. Telago, yo ado bira tepi doh. Ha, tepi telago harim bagi telago. Ha, ado tanoh, tanoh yo ado harim dio tu. Ha, tengoklah masalah lepah doh masalah harim ni. Wa masailul harim fi ma yazharu, tapi fi ma yazharu lah. Jadi, ha, kiro kato, wa zalika kaunuha min hazihil qaidah ni. Keadaannyo, keadaan masailul harim ni, setengoh daripado ini kaedah ni. Fi ma yazharu, pado barang yang zuhir lah yo, yo barang, ai indi di sisi aku. Sebab apo dikatokan masailul harim ni? Nah, masailul harim masuk pado ini kaedah jugo. Nah, li'annaha, kerano bahwasanyo masailul harim ni min hazal qabili, daripado ini bagai. Yakni min hazin nau'i. Ha, daripado ini nau'. Daripado ini bagai. Nah, ado. Min haza nau'i ma. Ha, gitu. Min haza nau'i ma qaraba syai'a yu'ta hukmahu. Min nau'i ma qaraba syai'a yu'ta hukmahu. Habih kato. Al-qa'idatus sadisata asyarah. Iza batalal khusus, hal yabqal umum? Fihi khilafun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.